Perbedaan batuk kering dan batuk berdahak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa dengan Herbal Ari, channel herbal dan kesehatan. Kali ini ada perbedaan batuk kering dan batuk berdahak. Batuk pasti membuat kita merasa tidak nyaman dalam beraktivitas sehari-hari, baik itu batuk kering maupun batuk yang berdahak. Tapi tahukah sahabat herbal bahwa sebenarnya batuk bukanlah merupakan sebuah penyakit, namun ini hanya gejala yang membawa sinyal bahwa ada yang tidak beres terkait dengan kondisi gangguan kesehatan seseorang. Kadang batuk adalah reaksi alami tubuh ketika ada substansi asing yang masuk ke saluran pernapasan seperti debu atau alergen lain. Namun seringkali pula batuk terjadi karena ada penyakit lain yang diawali dengan batuk, entah itu kering ataupun yang berdahak. Batuk kering dan batuk berdahak tentu memiliki perbedaan yang jelas. Maka dari itu perbedaan ciri batuk kering dan berdahak perlu sahabat herbal pahami untuk tahu pengobatan yang tepat agar lekas sembuh. Satu hal yang signifikan yang membedakan batuk kering dan berdahak tentu ada tidaknya lendir yang dihasilkan. Berikut ini adalah penjelasan dari perbedaan batuk kering dan batuk yang berdahak. Yang pertama adalah batuk kering. Batuk kering adalah batuk yang terjadi tanpa menghasilkan lendir. Biasanya penderita batuk kering ini umumnya akan mengalami batuk terus-menerus dan sulit dikendalikan. Selain itu, batuk kering menyebabkan seseorang merasa gatal dan kering pada bagian belakang tenggorokan, terlebih jika seharian beraktivitas di ruangan yang ber-AC atau ruangan yang kering. Batuk kering adalah sinyal bahwa sistem pernapasan seseorang mengalami iritasi atau peradangan. Biasanya batuk kering akan terjadi beberapa hari setelah ada infeksi saluran pernapasan. Saat seseorang telah sembuh dari batuk berdahak, batuk kering bisa saja masih bertahan hingga beberapa hari atau beberapa minggu kemudian. Kemudian yang kedua adalah batuk berdahak. Dahak atau lendir yang dihasilkan saat seseorang mengalami batuk berdahak terjadi sebagai respon perlindungan diri alami untuk tubuh. Contohnya adalah saat ada infeksi yang masuk ke tubuh, sistem pernapasan akan memproduksi dahak atau lendir untuk menangkap alergen atau patogen tersebut. Orang yang mengalami batuk berdahak akan terdengar basah saat terbatuk dan merasakan kedinginan untuk membuang dahaknya tersebut dengan meludah. Oke sahabat herbal, tadi penjelasan singkat mengenai perbedaan batuk kering dan batuk berdahak. Semoga informasi ini bermanfaat dan jangan lupa tekan like, share, dan subscribe-nya. Dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.